Hola, hola, ¿qué tal amigos? Bienvenidos a otra emisión más de Checando y Verificando Equipos y Herramientas de Calidad. Y el día de hoy les voy a presentar una mini USB 2.0 que es un adaptador de wireless tipo N. Es de la marca Xmedia. Su modelo es el XM-WN 3200. Vamos a ver si lo podemos enfocar. Ahí está. Es compatible con Windows 7, Windows 8. Sus velocidades es de 300 megabits por segundo, 2.4 GHz. Aquí está la memoria. El Wi-Fi PGN, que son las siglas para la IEEE 802.11, que son las especificaciones que nos marcan la forma de cómo comunicarse. Veamos que hay aquí adentro en el empaque. Trae un cartón. Dentro del cartón, ok, tenemos un disco de instalación y guía. Los estándares de comunicación, su interfaz 2.0, su frecuencia, rango de frecuencia de 2.4 a 2.483.5 GHz. Sus datos corren a 300 megabits por segundo. Trae seguridad web, WAP, WAP 2, encriptaciones compatibles solo con Windows. Nos da la temperatura de operación desde 0 hasta los 40 grados centígrados. Y nos dice que soporta desde los 10 hasta los 90 porcentajes de humedad. Veamos la tarjeta. No soporta modos para infraestructuras AD-OC. Detecta automáticamente y cambia las velocidades de transmisión de la red. Sus anchos de banda de frecuencia son desde los 20 hasta los 40 MHz. Soporta web desde los 64 hasta los 128 bits. Su conexión es 2.0. Trae un LED de estado. Ahí está el huequito para que vean. Su antena ya viene integrada. Y como saben, el significado de las letras que están aquí, que estos colores, por ejemplo, la letra N es por el número 11N y significa que trabaja hasta los 300 megabits. La letra G viene del 11G y trabaja hasta los 54 megabits por segundo, y la letra B es del 11B y que trabaja hasta los 11 megabits por segundo.
Aquí están las letras B, G, N, y ahí ven el número 11. Su potencia de transmisión inalámbrica es de 18 decibeles. Y bueno, su disco es un mini CD-ROM donde vienen todas las instrucciones para poderlo instalar. Me hubiera gustado que tuviera mejor una página para descargarlo, porque si se llega a romper o a dañar, pues hay que tener siempre de dónde bajar estos drivers y actualizaciones, si en dado caso son posibles. Vamos a guardarlo de nuevo en su caja. Y bueno amigos, estaremos dando más videos adelante acerca del uso de esta hermosa tarjeta mini USB 2.0 adaptador de wireless N a 300 megabits por segundo. Espero que les haya gustado este video. Estamos en siguientes emisiones. Chao.